Usanamo sa pamilya sa karawan ay masuk surga ini. Aray na mangyayama sa iyo. Sabayan mo dito sa Diyos na naglawas sa iyo sa Diyos. Dahil mo kanilang sa kabulit. Pag-aampo kita. O mahal mo ang mga aron pagkakapya sa hayan. Losa sa sakit o magiging sa salat sa iyo. Kinamoy maayo, pinagiging sa Ginoo. Pagbasa, gikan sa basahon sa Heneses. Unya midiya ang mga tao pagniadto sa usa ka kapit, diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Miguyog si Abraham kanila aron pagpakita ug nagkanayon ang Ginoo. Dili ko'y kadagog gikan kang Abraham ang akong pangako. Ang iyang mga kaliwa mahimong dako ug ang pananaso ug ang tanan-tanasan sa maghangyo o kanapo, nga panalalingan ko sila, ingon sa akong pagpanalangin kanina. Gipili ko siya ang subuon niya, ang iyang mga anak, ug ang iyang umaabot ng panamanay sa pagtuman sa akong mga sugo, pinaagi sa pagbuhat sa gusto ug matalo. Ug buhaton ko kaniya ang tanan nga akong isara. Unya miingon nga Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang bago sa Sodoma o sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa ulo sa ako aron sa Sidon, kung tinuod ba ang mga ulo na ako natuno. Unya ibiya ko nakataw, ug di padayon paingon sa Sodoma, apan nagpapili ng Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug ipangutan. Naglago mo pagulod ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Pananglit na dunay kalian ka tao nga walay sala dito. Laglago mo ba ang tibok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang sa pagluwas sa kalian ka tao? Sa walay duha, dili mo gayon patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kung mo haton mo kini ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili ka na hintabo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay kayo. Ang Ginoo mo, kung makakaplag ako kalihan kataon nga walay sala dito sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanina. Unya ingon na usab si Abraham, Ginoo pasayloa nga mga kasakon sa pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako walay katungod pagsulti bisan usa. Apan tingali aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kaliman. Laglago mo ba ang tibuok syudad tungod lamang kay kulang o 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglago ang syudad kung makakaplag ako kapatan o 5 ka tawo nga walay sala. Unya ingon na usab si Abraham, tingali kapatan ka tawo nga walay sala. Ang Ginoo mitubag,
dili ko laglagon kini kung adunay ang katao nga walay sala. Si Abraham niingon, ayaw taon kasuko, Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katuan lamang katao sula, ang Ginoo ginoo. Dili ko laglagon kini kung makakaplag ako katuan katao. Miingon si Abraham, pasayloay taon ako Ginoo, nga maangas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag na lamang kawaan katao. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kawaan katao. Si Abraham ingon, ayaw ikaw kasuko Ginoo, dili katapusan ko pagsulti. Pananglit aduna lamay natulog nga imong makaplagan. Unsay mahitabo? Ang Ginoo mitubag, dili ko inilaglagon kung adunay natulog. Human siya igsulti ni Abraham, dibiya ang Ginoo, ug mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Di